Hello guys, this is Shu channel. Today I want to try reaction video and today I will watch Fumiya's YouTube. You know Fumiya, who is Japanese and famous in the Philippines as a YouTuber, and yeah, I know him for a long time, but please watch how I react to Fumiya. Okay, let's get started. いやじゃあ本当にこれ今ね突然今ユーマさんに動画回してくださいって言って今撮ってます。この前動画あったじゃないですか。この前内見行ったじゃないですか。この前って言っています。Oh, he's about to establish his business. まあこれ今見た人は何の話してんだよって思うかもしれないですけど、今僕この前の動画見てくれたら全部わかるんですけど、今日本にフィリピンのコンセプトのカフェを作りたいって。Filipino concept cafe in Japan. 前の動画で僕が目をつけてた店舗の内見に行きました。He already went and take a look. ブンブンブン。And 2,200まだその思いは消えてなかった。消えてないよ。2000万円。それで結論出ました。And how you decided? 果たしてカフェをやるかやらないか。やる。Wow! So he decided to do their 動 business. 画の撮影をしてくれてました。健太君です。いうんつも僕のインスタグラムのかっこいいリールをいつも上げてくれてます。ぜひぜひ僕のリール見てください。彼のかっこいい動画がね見れますんで。だけどねフォロワーが最近ねもう2万人ぐらい減りました。What's happened to this country ですよ。何ですか。ねこれからも撮ってください。みんなインスタフォローしてください。健太さんのもフォローしてください。カフェを作ります。ほら、お願いします。 He will make cafe. But where's the location in Japan? But probably in Tokyo. それな。お前勝手になんかそうやるとか言ってるけど、そんなお金どこにあるの？皆さん2000万どこから来るの？皆さんご存知の通りでそんなお金はないんですよ。Oh, he didn't have もともとじゃあ僕 money. 今会社ありますね。MS ラボっていう会社。これはねフィリピンと日本をエンターテインメントでつなぐっていう目的を持ってできた会社なんですよ。そう本当初めはやりたかったのは日本でこうテレビみたいなコンテンツを作ってアプリみたいなの作りたかった。作ってまあなんかちょっとこれが言っていいのかわからんけど、アベマ TV みたいな。On the media he want to make. ジャパンでフィリピン人向けのオンラインのサービスを作りたかったのね。でそれをやりたいって言ってできたのがこの会社なんだけど、まあその前に俺がやりたいことがこの今回のカフェなのね。So before that, before making media, he want to make a cafe. テレビ局を作るみたいな構想をより先にカフェがやりたくなっちゃったから、当初の予算では、まあ2022年1月から、まあそのね MS ラボエンターテインメントという僕たちのメディア構想をアプリを作ろうと思ってたの。思ってた構想を一回そっちは切り替えちゃって。だけどこれは一個言うとこれ一個ね俺興味深い話聞いたの。新聞ってあんじゃん。新聞って何から始まってるかって話をこの前聞いて、なんかカフェが起源らしいの。新聞のなんかコーヒーの周りに Newspaper is that from 情 cafe? 報が集まる。でその情報が集まったものをまとめて紙に起こしたものがそれが新聞の始まりだったらしい。 Wow, such a informative information. So newspaper is basically started from cafe. ってことは今回のこのカフェって絶対関連するものがあるんじゃないかと思ってて。なるほどね。だってカフェに人が来てくれたらそこに情報が集まるから。Oh. これはねいいスタートじゃないかなと。方向転換です本当に。He made change. Oh, I see. So he was trying to make media, but before that, he wanted to make a cafe. なるほど。それをまずカフェの方にやってる。と言っても全然足りてないです。ぶっちゃけ言うと。 Oh, he lack of budget. それはね走ります僕は。おでそう。So- それねこれね今回ね本当にね
でもリアルな話言っていい、うんリアルに笑えないぐらいお金がある。マジな話を言うと。マジですよ。そうだから、これを見てる方々に一つご提案あります。Oh, what's suggestion? メンバーシップ、YouTube メンバーシップっていうのはあるんですけど、 Oh, membership. 最近正直全然回せてませんでした。そうですね。はい。ちょっと、今回このカフェをやるということに伴い、本当にちょっと支援が必要です。Oh, he needs support. はい、これから僕は、限定動画メンバーシップの方でどんどんもう上げていくので、ぜひ興味のある方はメンバーシップ、He's trying to collect money by using membership. Ah, I see. 今回のカフェプロジェクト、日本とフィリピンを、エンタメでつなぐ、カフェでつなぐっていうこのプロジェクトにちょっと使いたいなと。Connect Philippines and Japan by cafe. ガチな切実な思いです。Mm. でこれね、本当に俺もね、結構かけたよ、人生。だって六本木にカフェを出すんだよ。あ、六本木六本木思ってもなかったな。3週間前も思ってもなかったな。もう腹くくりました僕も。腹くくった？腹くくりました。行きましょうよ。行きましょう。もう本当ね、MS ラボって会社ですけど、この MS ラボってどういう意味かっていうと、ミンサンランアンブーハイっていうタガログ語の頭文字を取ってるんですよ。ミンサンランアンブーハイってどういう意味かっていうと、人生1回しかないっていう。Oh. ということで、人生1回しかないので、Oh, it's like YOLO. カフェを通じてつなげるプロジェクトやりたいなと思います。I see. このカフェに在日フィリピン人もすごく集まれるようなコミュニティスペースにしたいと思うし、あとはフィリピンのことはまだあんまり知らない日本人にもフィリピンの良さを知ってもらえる場所にしたいなと本当に思ってます。なので皆様、これを見てる方々、ぜひメンバーシップ支援いただけたら僕は本当に嬉しいです。これから本当に頑張りますし、マジでどんどん動画を、これからどうなるかわかんないけど、それをどんどん動画発信していきたいと思うんで、応援よろしくお願いします。そして最後に皆さんにこれに伴いまして、1個 And finally, oh, name of cafe. Name of the 決 cafe. めたいなと思ってます。名前ですか？はい。いいっすね。ね、すごいフライングしますね。早いよ。俺は早いからやることはほんまに。なんか何個か飛び越えてる。名前形から入る。形から入ろう。行こう。なんかあります？カフェの名前か。でも俺なんか挨拶でさ、はい、なんかフィリピンのマガダンマーガーとかある。マガダンマーガーね。なんかマガダンって結構好きで。マガダンコーヒーみたいな。マガダンコーヒー。マガダンコーヒー。なんかもう挨拶がさ、なんか日本だったらなんかお店入ったらいらっしゃいませみたいなあるじゃん。なんかマガダンコーヒーみたいな。マガダンコーヒーいいね。ちょっと可愛くない？いいね。マガダンコーヒーね。まあじゃあ1個の案として考えておく。マガダンコーヒー。絶対いいと思ってないと思う。いやいいと思ってます。バカにしてる顔ですよ。ちなみにケンさんありますか？フミヤがやるから、フミカフェとか。フミカフェ？フミカフェなんかおばあちゃんみたいな。おばあちゃんがやってるフミカフェみたいな。フミカフェおばあちゃん。Yeah, it's related to the Philippines, so yeah, I think it should use Tagalog. マハル北あるじゃないですか。マハルカフェみたいな。カフェってコーヒーって意味なんですけど、マハル北ってなんか愛してるみたいな、コーヒー愛してるみたいなマハルカフェ、かわいいの。で俺が言いたかったのは、これを見てる皆さんも今決める権利があります。Oh, so me too. I have rights to put the name on your cafe. いいなと思うアイディアを欲しい。アイディア。その中から次の動画で俺たちちょっと話し合って決めたいなと思って。アイディア。そういう感じで、もうね、俺はね、一応動画を配信する配信者ですよ。なので、こうみんなと一緒にやっていく。このプロセスをしっかり動画に配信していく。そうだね。俺はフィリピンと日本の架け橋になるために今ここに生まれたんだよ。だってもしかしたらさ、これ見てるさ、今フィリピンにいる人がさ、考えた名前があれ六本木のカフェにさ、それすごいよ。はい。コメントしてほしいです。コメントしてください。So I think Maganda or Mahal Kita or Saramap is not common, not familiar with Japanese. So
ます、はい、ということで次の動画は I think it's good Philippines coffee. Yeah, Philippines cafe or Philippines coffee. Yeah, Philippines coffee is the best, I think. I think Philippines coffee is the best. How do you think? It's represent literally Philippines, and we can obviously know what concept do they have in their cafe. So I think Philippines cafe is the best to describe this cafe. I see. Okay, he was talking about his business in Japan for this time, and I think I couldn't react a lot. It doesn't have point to laugh or amaze. So I hope this video is fun for you. Yeah, I'll keep taking this kind of reaction video for you guys, Filipino, from Japan right now. But I hope I can take video in the Philippines after the pandemic. Okay. And please subscribe to our channel and put the bell notification. Okay, bye bye.